Buenos días, compañeros y maestra. Nosotros somos alumnos de la Escuela Normal Superior del Valle de México. Estamos estudiando la licenciatura en Educación Primaria en primer semestre del grupo 220 con la maestra Gaby en Introducción a las Ciencias. Nosotros estamos integrados por un equipo que es Natalie Jocelyn Hernández Herrera, Leslie Madeline Hernández Herrera, Jezabel Saldívar García, Luis Ángel Saldívar García, Ángel Emilio Ramos Sandoval, Jessica Sarey Ortiz Hernández. Y nosotros vamos a exponer un tema sobre ciencias. El eje es mundo natural. Nuestro tema son los seres inanimados e inanimados. Nuestro aprendizaje esperado es reconocer seres animados. Nuestro título que le pusimos a esta exposición es Esto es la naturaleza. Y bueno, la actividad de inicio. Dice, la docente inicia con un video educativo para explicar el tema de los seres animados. En esta diapositiva pusimos un video donde trae una explicación para niños de educación primaria, adecuado para los niños que entiendan lo que es los seres animados e inanimados y la explicación del tema, básicamente. ¿Es que hay un personaje que cambia de color según la ocasión? Es un vertebrado muy preguntón. Es un camaleón. Un camaleón. Ovíparos, vivíparos, crustáceos, músculos, huesos y el corazón. Aquí encontrarás ingeniosas respuestas a las más entretenidas preguntas en Camaleón y las naturales ciencias. Hola, escamoso camaleón. ¿Qué haces? Estoy tratando de enseñarle a hablar a mi mejor amiga Roca, pero no contesta. Es muy tímida. No es que sea tímida, simplemente es inerte. Conozco seres grandes, simpáticos, otros muy pesados, pero ¿inertes? Lo inerte es lo que no tiene vida. Hay algunos elementos inertes naturales y otros hechos por el hombre. Como ese auto. No necesitan oxígeno, no crecen, no se reproducen y no requieren alimento. Yo necesito todo eso, especialmente comida. Es que eres un ser muy vivo. Los seres vivos se reproducen. Nacen, crecen y se desarrollan. Y otra característica es que reaccionan frente a los estímulos del medio, como el frío, el calor, el ruido. ¡Ah! ¡Mamá! Tengo más o menos claro lo de los seres vivos y los inertes, pero esta planta, por ejemplo, si le saco una hoja... ¡Camaleón! Pero si no le duele. Las plantas, a pesar de no hablar o quejarse, sí reaccionan. Observa, sus raíces crecen hacia donde pueden encontrar agua. Sus tallos y hojas crecen dirigiéndose hacia la luz del sol. ¡Guau! Y yo sacándole hojas. Bueno, ahora lo sabes. Camaleón, ¿por qué le dibujaste una cara triste? Es que después de hablar tanto de los seres vivos, ella también quiere serlo. Mejor veamos las diferencias entre los seres vivos y lo inerte. ¿Qué ves en esta imagen? ¿Y cuál es inerte? Fácil. La planta, el huemul y el ave son seres vivos, crecen y necesitan agua. ¡Qué injusto! El agua es inerte y es indispensable para que todos ellos puedan vivir. Buena observación, amigo. ¿Cuál de estos medios de transporte es más rápido? Es un auto muy rápido. ¿Y cuál es más vivo? No porque uno sea más rápido, está vivo. Los dos son inertes y los inventaron ustedes, los seres humanos. Excelente respuesta, amigo. Bueno, Roquita, a pesar de ser inerte, igual te quiero como amiga. Yo también te quiero, amigo camaleón. ¡Ay! ¡La Roca me habló! No te asustes. Yo hice la voz. ¡Casi me matas del susto! Hacer bromas es típico de los seres vivos. ¿Te crees muy chistosito? Bueno, nos vemos en el próximo capítulo de Camaleón Y las naturales ciencias. En cuanto el video termine, la docente hará las siguientes preguntas para retroalimentar la actividad del video. La primera es, ¿qué son los seres animados? La segunda es, ¿qué son los seres inanimados? La tercera es, menciona 3 características de los seres animados
y menciona 3 características de los seres inanimados. Buenos días, mi nombre es Isabel Saldívar García y en esta ocasión les voy a presentar una actividad del tema seres animados e inanimados. Para esta actividad, la docente les pedirá a los alumnos que en base al video previo realicen la siguiente actividad de seleccionar, recortar y pegar los seres animados e inanimados de la siguiente tabla. Bien, en esta imagen tenemos 3 tablas donde podemos identificar que 2 de ellas tienen dibujos. En una de ellas se encuentran los seres inanimados y en otra los animados. Para seleccionar esto tenemos la tercera tabla donde nos encontramos con 2 corazones. Uno que está tachado con una línea vertical del lado derecho y otro de izquierdo. Bien, entonces como ejemplo podemos seleccionar que un ser animado es, por ejemplo, la ranita y un ser inanimado es la bandera. Y así continuamente vamos a recortar los animalitos y a pegarlos de acuerdo al sitio que le... A mí me tocó explicar la actividad sobre los búhos hechos de cartón. Bueno, pues la docente comenzará solicitándole a los niños que saquen el material pedido la clase anterior. El material es un tubo de cartón de papel de baño como este. El segundo material sería material para decorar, como por ejemplo puede ser hojas de color, foamy, ojos movibles, pintura, diamantina, crayolas, Pritt, tijeras, etc. La docente continuará realizando el procedimiento, explicándole a los niños cómo es que se tiene que hacer. Bueno, pues con su tubo de cartón vamos a agarrar y vamos a doblar los 2 extremos, así, de manera que se formen como unas orejitas. Estas orejitas son las del búho. Les quedará algo más o menos así. Más o menos así. A los niños les va a quedar más bonito. Después la docente les pedirá a los niños que decoren su búho. Lo pueden pintar, ya sea con el material que ellos trajeron. Lo pueden pintar, forrar de las hojas de color, le pueden poner papelitos, los ojos movibles, etc. Y bueno, pues el resultado deseado sería el de aquí arribita. Y pues ya eso sería todo por mi parte. Mi nombre es Natalie Jocelyn Hernández Herrera. Continuamos con mi compañera. Después de que los alumnos concluyan la actividad, el docente realizará las siguientes preguntas. ¿El búho es un ser animado o inanimado? Después pasará a preguntar por qué el búho es un ser animado o inanimado, para finalmente preguntar cuáles o qué son las características que hacen que el búho sea un ser animado o inanimado. Las respuestas de los alumnos serán recopiladas y se realizará una conclusión general y también un nuevo aprendizaje de lo que identifica a un ser animado, o más bien denotar la belleza de un búho y darle la oportunidad a los alumnos de que algún día, ya sea en familia o en algún tipo de paseo, tengan la oportunidad de conocer por vista propia a un búho. Después se pasará a la siguiente actividad. Hola, mi nombre es Luis Ángel y yo les voy a hablar de un cuento que va a ayudar a que los alumnos identifiquen más acerca de este tema, sobre los seres animados y los seres inanimados. Bueno, el cuento comienza así. Érase una vez Camila la tortuga. Tenía una amiga que era una piedra. Camila la tortuga estaba muy triste porque su amiga la piedra nunca le hablaba ni hacía ningún movimiento, pues Camila la tortuga quería jugar con ella, pero su amiga la piedra nunca se movía. Entonces, un buen día, Pepe el pajarito vio que Camila la tortuga estaba llorando y le preguntó: ¿por qué lloras? A lo que Camila la tortuga respondió: es que mi amiga la piedra no me habla y nunca juega conmigo. Entonces el pajarito respondió: es que no te habla ni se mueve porque es un ser inanimado. Camila le respondió: pero pajarito, ¿de qué hablas? El pajarito respondió: sí, tortuga, los seres inanimados no tienen vida y no pueden hacer ningún movimiento ni emitir sonidos, ya que no tienen vida. Sin embargo, los seres animados como nosotros, las plantas, los árboles, los seres humanos, sí tenemos vida y podemos emitir sonidos, hacer movimientos, entre otras cosas. A lo que Camila la tortuga respondió: ahora entiendo todo, pero entonces ¿con quién voy a jugar y a platicar si mi amiga la piedra es un ser inanimado? El pajarito respondió: yo puedo ser tu amigo y jugar contigo.
Desde ese momento Camila la tortuga y Pepe el pajarito se hicieron mejores amigos. Bueno, aquí nos habla un poco acerca de una fábula en donde Camila la tortuga estaba tratando de interactuar con un ser inanimado, pero ella no se daba cuenta que la piedra no tenía vida. Entonces llega otro personaje a la historia y le explica acerca de que las piedras son seres inanimados. Entonces ahí Camila la tortuga se dio cuenta de que existen seres que no tienen vida, que son inanimados como las piedras, y le empieza a explicar que otros animales, las plantas, sí son seres vivos. Y pues es una buena fábula de reflexión, y yo creo que a los alumnos esta fábula está bastante interesante y bastante atractiva, ya que explica de una manera muy sencilla esta cuestión de los seres animados y los seres inanimados. Bueno, por mi parte eso ha sido todo y continuamos. En esta parte de la retroalimentación haremos unas preguntas acerca de lo explicado anteriormente. Una de ellas es: ¿por qué lloraba la tortuguita Camila? ¿Por qué su amiga la piedra no le hablaba ni jugaba con ella? ¿Qué fue lo que Pepe le dijo al pajarito a Camila cuando lo encontró llorando? ¿Qué pasó cuando Camila supo por qué su amiga la piedra no le hablaba ni jugaba con ella? Y bueno, pues esto es con el fin de que los pequeños contesten las preguntas para ver si verdaderamente pusieron atención. Y eso fue todo por nuestra parte y espero les haya gustado. Gracias.